myslím si, že sme odohrali dobrý meč, že veľa tam spravilo ten vstup do toho meču, že tých prvých 20 minút sme tam strelili rýchle 2 pekné bránky po kombináciách a sme dominovali v tom meču. Vlastne sme k ničomu nepustili Vroclavano, sme nepustili do žiadnej šance. Dominovali sme na pivke a keď sme dali v druhej púke už na 3-0, tak to vyzeralo pokojne, ale ja už asi tu na vrchu nejaký pokojný meč ani za stavu 3-0 nezažijem, tak sme si to sami zdramatizovali, že sme na tej ľavke ešte do konca tej ostatnej minúty tam trpeli, že či náhodou ešte nedostaneme bránku, ale myslím si, že tá by bola nezaslúžená, lebo za ten priebeh v tom meču sme si nezaslúžili, aby sme tie 3 punkty stratili a patrí vďaka celej družine kibicom, ktorí tu prišli v takom veľkom počte, že nás tam podporovali a to víťazstvo patrí aj im, lebo vytvorili tú dobrú kulisu a my sme radi, že sme získali tu 3 body. Myslím si, že Šlávsk je dobrá družina. Teraz je dobré, že tie transfery, ktoré sa chystajú, budú už až po našom meči, lebo sú to všetko dobrí pivkáži, ktoré sem prídu teraz do Vroclavy, tak my sme radi, že tento meč máme za sebou. Tak trudno oceniť meč, když de facto po 12 minutách bylo po meču, kdy přegryváte 0-2 po blendách, který nemám dla nich vysvětlení, jak Dudu jde do pojedínku 1-1, to nemám na to odpověď. V druhé polově, měli jsme ke konci polovy ještě tam situace Marko, Silvek, kdy jsme mohli střelit kontaktovou branku ještě do přervy, to se nám nezdařilo. Po přervě jsem věřil, že jeżeli střelíme kontaktní branku, že můžeme ještě ten meč nejenom zremizovat, ale vyhrát. A po stálem fragmentu, kdy je všechno poukládané, kdo, kde, koho má kryt, jak má být. To jsou chyby z okręglovej ligy. Dostanete 3. branku. Z druhé strany potom ukázala družina morál, válčila do ostatní minuty minimálně o punkt, ale jak říkám, ten meč od počátku se poukládal dla nás bardzo zle a především v šrotkovej strefě nás přetivník jasně přegrýval. Zrobili jsme po kilka minutách změnu, kdy myšlo, že potom to bylo lepší, ale jak říkám, po stálem fragmentu 0-3 a trudno s vynikem něco dělat. Děkuji.